Lurkaf nae bof-euq Laqkhaq caer-eu Guiqlanq dawq, Lurkaf yawhuiq 1. Ngamaf jawrgar pyeuf dzeur zaf-euq garkawv deuq-anr, tsawrhaq ghawqmya ghaq khar ghaenya-eu lof-aer sanqbof bofdov taq ghaq-euq mae. Garkawv khoerdeuq-anr ardanq bae ngae nae yamawr-euq deuq hawr-eu, guiqlanq dawqmaeq-eu deuq nae khar dzawr maeq-euq lof-aer aqyawfmaf bof-euq mae. Khoermirnae, huiq-eu manr-eu Tawrpirlur-or, ngar khawf ardanq bae ngae nae garkawv heudeuq-anr yawmuiq paq-aer pyaev tser duq taq-euq mirnae, khar pyeuf dzeur yaf-euq jeq maeqhu maeqnan tsaqni, nawq-euq gharduq bofdov naeq nar muiq-eu dur laer noeq-euq ma. Nawq-anr khar maeqnaeq-euq yawqjeq navluf aqdir ngeur mae laer nawr siqduq jir nyani, ngar heulof-aer bof-euq ma. Yurdav mirkhanq sanqpaq Heqlor uvlanr luf ngae, Aqbiryaq arjeuq lafkhoer Zaqkaqlir laer myanr-euq pirma tiq ghaq jawr-eu mae. Aqyawf-euq miqzaq Aqloq-euq arjeuq pyeuf-awr, Erlirsaqbaev laer myanr-euq mae. Nyiq dzer zaqluf Miqyaer maeqshi dawrcoeni daef-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq hawr-eu zanrsanrkhof dawqtawvluf-anr caw tae-eu mae. Erlirsaqbaev maqbaw aqma pyeuf-eu mirnae, aqnyaf dzerzaq zaq maqjawr-aer nyiq ghaq luf mawq duidui le-euq mae. Tiqnan-aq, pirma-euq gar mr-eu gharduq Zaqkaqlir-euq armur-anr dovlar-euq mirnae, uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer gar mrluf-eu mae. Pirma deuq-euq zanrsanrkhof kharjav-eu lof-aer saevtsaq tsaq-awr tser ngae, lawrduq-anr yawsaw jeq dofdamq-eu gharduq aqyawf-anr dovler-euq mae. Khoermirnae, Sanqpaq Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer aqyawf urler-euq mae. Khoerlof-aer yawsaw jeq dofdamq luf ngae, lafnyir paw jawryaf-euq tsawrhaq armaf deuq guiqlanq yashar-eu mae. Khoerngae, Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer tiq ghaq aqyawf maeqshi dovle-awr, yawsaw jeq dofdamq-eu lawrduq-euq armar paw yawfluf-eu mae. Mqtav ghaqkhaer khoerghaq-anr Zaqkaqlir yamawr ngae, cawqguv-ir-euq mae. Aerkhawf, mqtav ghaqkhaer khoerghaq aer-eu, Zaqkaqlir-or, taqguv. Nawq-euq guiqlanq shardawq-anr Miqyaer narhaq naeqlaf-euq mae. Nawq-euq nymrdanq Erlirsaqbaev aqli tiq li ciq taef-a. Aqli khoer le-anr Yorhaq laer nawr yamyanr naeq mae. Aqyawf daefle-euq gar nawr hawr-eu tsawrhaq ghawqmyani laqkhaq caer taef-a. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer maeqshi aqyawf yawhuiq yawmanr pyeuflar taef-a. Aqgaf dzaruir hawr-eu yaeflar-eu dzaruir deuq-anr aqyawf maqza dawr-a. Aqma-euq mqma lafkhoer nae maqdaef dovle minav-aer, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aqyawf lafkhoer tiqbyan ni anr taef-a. Irsaqleqlav tsawrhaq ghawqmyani-anr, aqyawfmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer jawrpaw aqyawf sheuqpyawr khoflaf taef-a. Aqda hawr-eu zaqdeuq tsaqler tsanrler nyani maqaer, naqlaeq laeq-eu tsawrhaq deuq yawtsaq yawdawr tsawrhaq-euq nuinoeq maeqnan caw tae lar nyani maqaer, Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrjeuq-anr Sanqpaq Miqyaer gharduq bi laeqhmq dan taq-euq gharduq maqaer, Erliryav-euq nuima hawr-eu baoq aqyawf pi-awr, Sanqpaq-euq maeqhu aqyawf ir taef-a. Mqtav ghaqkhaer khoerghaq-anr Zaqkaqlir aernaeq-eu, Khoerlof-aer pyeuflar-eu nga laer ngar aqjox-aer siqnya nmr. Nganyaf dzerzaq nyiq ghaq luf mawq duidui lar-euq ma. Mqtav ghaqkhaer khoerghaq aer-eu, Ngar-aq, Miqyaer-euq maeqshi yawf-awr myawqkhaer ghovluf-eu Gaqbeqlar ma. Aqyawf ngaq-anr khaerghae lef-awr, laqkhaq caer duidui lar paq-aer ghae-eu garkawv heu nawq-anr bi tsafgaq le-euq mae. Aryamq tsaqlar ngae marmar ni pyeuflar-eu garkawv heu-anr ngar tsafgaq le-eu khawf, nawr maqjan-eu mirnae ngaq nae aer-eu lof-aer maqpyeuf lar khoerkeuvni, nawr dawq maqngaeq nyani ciqcur yajawr taef-a. Khoerngae, lafnyir paw Zaqkaqlir-anr dawqluf-eu tsawrhaq deuq, uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer aqyawf khoermyan myan-aer ga-ir-euq gar zanqler-euq mae. Aqyawf ghofdov le ngae, aqyawfmaf-anr dawq maqngaeq cawq nya-aer pyeuf-ir-euq mirnae, uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer, yawsanr lafkhoer panmaeq le-euq tiqjeqpaq-anr aqyawf yamawr-euq nga laer aqyawfmaf siqnya-euq mae. Aqyawf dawq maqngaeq nya-eu mirnae, aqyawfmaf-anr laf dzawr dzawrnaeq-euq mae. Uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer aqyawf gar yamr-euq aryamq dzeur ngae, irkanr ghof-ir-euq mae. Aryamq uicuiv myanrlar ngae, aqyawf-euq nymrdanq Erlirsaqbaev aqnyir piler-awr, bala 50 byanni lafnyir maqdov-ir ni jawr-euq mae. Aqyawf aer-eu, Nymr pov jawr-aq, tsawrhaq maeqshi ngar daq maqpar yagani, Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr cawba naeqlaf-euq mae. Erlirsaqbaev aqnyir piler-euq bala 60 byanlar ngae, mqtav ghaqkhaer Gaqbeqlar-anr Miqyaer khaerghae-awr, Gaqliqlaer mirkhanq Naqzaqlaer meuq-anr bi ir-euq mae. Sanqpaq Daqbir-euq tsuif-anr taf-eu Yorsaev laer myanr-euq ghaq-anr danqdzaq-ir-eu laer sarjax dzaqtaq-euq miqshuif tiq ghaq-anr aqyawf dawqtsaf tsafle-euq mae. Miqshuif khoerghaq-euq tsawrmyanr-aq, Maqlir mae. Mqtav ghaqkhaer khoerghaq aqyawf jawrgar oe-awr aer-eu, Nuisar of luf-ur. Sanqpaq Miqyaer nawq naeq-aer jawr-awr, huiqdui dui-eu guiqlanq bif luf mae. Maqlir-aq, mqtav ghaqkhaer khoerghaq nae aernaeq le-euq dawq khoerdawq baqdanae nuima suqsaq duidui-awr, aqjeq aermawf-eu nga laer sharnoeq luf-eu mae. Mqtav ghaqkhaer khoerghaq aqyawf-anr aer-eu, Maqlir-or, Taqguv, Miqyaer nawq-anr ghawqshaq gaqluf mae. Nawr aqnyir pi-awr aqli tiq li ciq mae. Aqyawf-anr nawr Yeqsur laer yamyanr naeq mae. Aqyawf huiqdui manrdui dui-awr, huiq-eu manr-eu Miqyaer-euq Zaqmar laer aqcawq kur taef-a. Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu Miqyaer, aqyawf-euq aqpoeq Daqbir-euq dzoeqdzaq nuirmanq aqyawf-anr bif taef-a. Yaqkov-euq zaqdeuq uvdeuq khoertav aqyawf sanqpaq geuf-awr, aqyawf uvlanr-eu mirkhanq khoer mqmaq maqbyav zarzir arsaq saq-eu maqbaw-a. Mqtav ghaqkhaer khoerghaq-anr Maqlir aernaeq-eu, Ngar-aq miqshuif tiq ghaq ma. Teulof-aer jov pyeuflar nya nmr. Mqtav ghaqkhaer aer-eu, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawq-euq khoertav zafle-awr, huiqdui manrdui dui-eu Miqyaer-euq baoq nawq-anr josmr le taef-a. Khoermirnae, daefle-euq muiq-eu shawr-eu aqli khoerghaq-anr Miqyaer-euq Zaqmar laer kur taef-a. Maqbaw aqma laer sawr taq-euq nawq-euq arjeuq arca Erlirsaqbaer-anr hawsher. Teunavni mawqlar-euq khawf, aqnyir piluf-eu bala kof siq byanlar-euq mae. Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq-iq maqjav-a. Maqlir aer-eu, Ngar-aq, Sanqpaq Miqyaer heu-eu zaqkhav ma. Nawqnae aer-euq jeq ngaq heu-eu khoertav pyeufle luf-ur. Khoernar, mqtav ghaqkhaer khoerghaq dov-ir-euq mae. Khoernar, Maqlir laeqhmq-awr, Yurdav mirkhanq danrtav paw jav-eu meuq tiq meuq-anr yawkawr le-euq mae. Zaqkaqlir-euq nymr-anr aqyawf urler-awr, Erlirsaqbaev-anr dawqcawq puq naeq-euq mae. Maqlir dawqcawq puq naeq gar Erlirsaqbaev yagaq ngae, aqyawf-euq mqmav lafkhoer piluf-eu zaq khoerghaq luvlar-awr, Erlirsaqbaev-anr Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer urle-euq mae. Aqyawf yawkhav-aer gur-awr aer-eu, Nawr-aq, zaqmiqzaq dawqtawvluf lafkhoer aqcawq navmaqtser guiqlanq huiq-eu ghaq mae. Nawq-euq uqma lafkhoer piluf-eu zaq khawf guiqlanq huiqdui dui mae. Ngaq-euq Sanqpaq-euq aqma ngar jawrgar dawqdae gha lar-euq heu, ngar arnavni guiqlanq huiq-eu nga. Nawr dawqcawq puq-eu tersar ngaq-euq naqbawr-anr gaqkeuv lar-eu naeq-aer, mqmav lafkhoer piluf-eu ngaq-euq zaq laqkhaq caer-eu tsawqtsawq-aer teuv-eu mir-a. Sanqpaq Miqyaer nae kharaer naeqlaf-euq jeq aqdir aqmar pyeuflar taef-a laer jan-eu zaqmiqzaq guiqlanq huiqdui dui mae. Maqlir aer-eu, Ngaq heu nuirmanr saflar lafkhoer Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq-anr kakhof-eu ghaq pyeuf-eu heu, ngaq heu Miqyaer baqda barnae, ngaq heu saflar laqkhaq caer nya. Aqjeq mirnae caer te aernar, teq heu nyir heu tsawrhaq pyeuf heu, ngar lof-aer ghae heu tsawrhaq-anr aqyawf noeqkeuv naeqlaf keuv mae. Iqnan nae nar, aqcawq ngaq-anr laqkhaq caer heu ghaq laer kur mae. Aqjeq mirnae kur ta aernar, baoq huiq heu Miqyaer nae ngaq-anr huiq heu jeq mrnaeq laf keuv mae. Aqyawf-euq tsawrmyanr muiq mae, shawr mae. Aqyawf-anr taqhuiq heu deuq-anr, aqyawf heu ghawqshaq gaq heu jeq mqmaq maqbyav zarzir gmq mae. Baoq huiq heu lafduv cawqdov-awr, nuima huiq heu deuq heu bawqtov dawqtawvluf byavdzae naeq heu mae. Dzoeqdzaq sanqpaq yawghae deuq-anr nuirmanq-anr nae gheuka naeq-awr, nuinanq nuiyu anr heu deuq-anr yawgor-anr ciqdav naeq heu mae. Maeq heu shuq heu tsawrhaq deuq-anr dzarkuir dzarmyaer tiqdaev bif-awr, smrmuiq smrbaw aqda deuq-anr yawqngaef-aer caevdzae naeq heu mae. Toeqpiq deuq-anr dzaqtaq yaf heu sarjax dawq-anr aqyawf zif-awr, zaqkhav Irsaqleqlav jawrgar oekeuv hawr cawba le heu mae. Aqbyaqhaq heu khoertav hawr heu zaqdeuq urdeuq dawqtawv khoertav aqyawf ghawqshaq gaqnaeq heu jeq mqmaq maqbyav zarzir zif mae. Maqlir-aq, Erlirsaqbaev naeq-aer bala smr siq jawr ghof-ir-euq mae. Erlirsaqbaev zaq ciqder le-awr aqli tiq li ciq-euq mae. Aqyawf-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq deuq hawr-eu, aqyawf-euq aqyuif aqnyir deuq Sanqpaq Miqyaer nae aqyawf-anr ghawqshaq gaqdui dui naeq-euq garkawv yagaq ngae, aqyawf naeq-aer laqkhaq caw caer-euq mae. Zaqnanq ciq-euq nan jawr byanlar ngae, bavkhov maeqdzaq yaeqnaeq-eu laer, aqyawfmaf oe-awr, aqda-euq tsuif-anr tafler ni, aqda-euq tsawrmyanr bif-awr Zaqkaqlir laer myanrnaeq-eu laer ghae-eu mae. Aerkhawf, aqma ghaq aer-eu, Teulof-aer maqya myanr-a. Aqyawf-anr Yorhaq laer ya myanrnaeq mae. Aqyawfmaf aqyawf-anr aer-eu, Nawr paeq-euq arjeuq arca lafkhoer Yorhaq laer myanr-euq tiq ghaq-iq maqjawr-a tawr. Khoernar, aqda ghaq-anr aqyawfmaf lafdzawr dzawrnaeq-awr, zaq khoerghaq-anr aqjox-aer bimyanr naeq mawf-eu garkawv narhaq-euq mae. Sanqbof bof-eu terbyaf tiq byaf Zaqkaqlir shar-awr, aqyawf-euq tsawrmyanr Yorhaq mae laer bofnaeq-euq mae. Khoerngae, aqyawfmaf dawqtawvluf zanqdui dui ler-euq mae. Tiqpov taef-aer Zaqkaqlir-euq khaqmae panlar-awr, maeqlar juvlar-euq mirnae, dawq ngaeqdov nyalar-awr Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. tanqghof tanqjawr jawr-eu tsawrhaq deuq guv-ir-euq mae. Garkawv khoer Yurdav mirkhanq danrtav doeni gaq byan jir-euq mae. Kharya gaq-euq tsawrhaq yawqghaq navluf, nuima lafkhoer sharnoeq sharnoeq-aer, Ghaq khoerghaq aq jov-aer ghae-eu tsawrhaq pyeuflar-eu laer ghae-eu maqsiq mir-a laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer-euq baoq aqyawf khoertav jav-eu yawduq baw-eu mae. Yorhaq-euq aqda Zaqkaqlir-anr Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer urle-awr, Miqyaer gharduq heulof-aer ngaeqdan-eu mae. Aqyawf-euq tsawrhaq deuq shaqgar kakhof dovnaeq le-euq mirnae, Irsaqleqlav Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq ma. Yawf-euq zaqkhav Daqbir-or nae baoq huiq-eu kakhof-eu yawsanr aqdui-anr bifnaeq lef-eu mae. Arhu tsawrmuiq tsawrshawr pyeuf-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan naeq-eu ngaeqzaq tmr deuq-anr ghoe-awr, aqdui-anr byan-awr khaeqlaf-euq muir-eu deuq dawqtawvluf laf-anr aqdui-anr kakhof naeq ma laer aqyawf sarjax dzaqtaq-euq mae. Aqdui-euq poeqpiq khoerdeuq-anr aqyawf ghawqshaq gaq-eu lafkhoer, muiq-eu shawr-eu dawqma sarjax noeqkeuv ma laer yawf aer-eu mae. Aqdui yawdaef daef-eu tiqzir aqyawf maeqshi, muiq-eu shawr-eu yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuf-awr, guv-eu gav-eu jeq maqjav ni, yawf-eu gar yamr-eu gharduq, muir-eu deuq-euq aqlaf lafkhoer aqdui-anr kakhof naeq ma laer, Aqda yawdzanr Aqbyaqhaq-anr aqyawf sarjax dzaqtaq-euq mae. Ngaq-euq aqli pyeuf-eu nawq-anr huiqdui manrdui dui-eu ghaq-euq ngaeqzaq tmr zaq laer kur taef-a. Sanqpaq ir-eu garma maeqhu nawr jeqhuq ya ir huqtaq-awr, garma sardanr naeq-eu lafkhoer iqbax pyaeqnaeq-eu jeq baqda, kakhof-eu jeq yanya mae laer Miqyaer-euq tsawrhaq khoerdeuq-anr nawr yajawr maeqnaeq ir taef-a. Aqdui Miqyaer nuinanq anr-awr ghawqshaq gaqnya duidui-eu mae. Kakhof-eu jeq aqdui khoertav uqbya bya shawrlar-eu lof-aer, shir-eu narsmr yawyanr uqmov khardaef kharjawr-eu deuq khoertav mqtav nae bya ka le taef-a. Nuisar of-eu garma khoertav kuirtof par ciq khofdav nyani, aqdui-anr sheuqghae laf taef-a. Aqli khoerli huiqlar-awr, nuima ghawrmawr nyiq jeq luf huiqlar manrlar luf-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq maeqshi, aqyawf maqdov lar khoerkeuvni bawrtsanq bawrdanr jawr-euq mae.